Oke, water gun ini mereknya Ronki, pistol P226 yang ini sudah menggunakan baterai LiPo. Jadi kita sudah tes menembak untuk akurasinya lumayan. Nah, isinya itu sebuah paketnya seperti ini. Ada pistol, saya buka aja ya. Di sini ada pistol, ada botol tempat naruh gel atau bubble gel atau kristal bubble, dan ini adalah bubble gel mentahan atau belum jadi, tinggal kalian rendam aja di air selama 2 jam atau 3 jam. Terus baterai LiPo, tasan, kacamata, dan tempat teleskop untuk menampung BB nya. Oke, kita akan coba review dulu. Saya akan pause untuk membuka boxnya ya. Kita langsung buka saja pistolnya. Sini tempat naruh baterainya. Kalau yang kemarin kan dia menggunakan extension atau tambahan mag seperti sini, dia jadi panjang. Ini dia langsung, kalian bisa pasang aja. Oke, lalu kalian masukkan, jadi tidak ribet atau tidak terlalu banyak extension. Nah, bedanya seperti itu aja sih. Yang ini untuk lithium, ini untuk on, ini off, ini on, seperti itu. Lalu kita coba teleskopnya, pasang seperti ini. Kita tinggal dorong, isi di sini tadi, seperti tadi. Ambil BB baletnya, sorry agak keras karena dia di plastik. Lalu tuang aja secukup atau semaksimal setelah kalian seperti ini. Lalu tutup kembali. Lalu kita siap menembak. Di on. Kalau untuk jarak dekat dia lumayan kencang karena sudah pakai baterai LiPo. Sini mendapatkan sebuah BB cadangan. Banyak 4 atau sampai 5 saset. Isinya satu saset 500 buah. Jadi sekitar 2,5 atau 200 BB. Kacamata dan charger. Kita akan coba mencas seperti apa caranya. Kita coba keluarkan, cabut. Oke, charger kita ambil, taruh dulu. Lalu kita ambil power bank. Kalian bisa seperti ini arahnya, jangan sampai terbalik, tekan. Lalu di sini saya menggunakan power bank, kita colokkan ya seperti ini. Apabila dia sedang mengisi maka lampunya akan berkedip hijau. Nah, apabila dia sudah penuh dia akan hijau terus seperti ini. Ini sudah penuh kita. Oke. Ya, sudah penuh. Demikian dari saya, jangan lupa di like, comment, and subscribe untuk menyaksikan video selanjutnya, dan tetap ikuti videonya karena masih ada unit WGG yang mungkin saya akan review, yaitu nanti saya akan coba upload apa aja yang akan saya bikin videonya. Kita akan voting. Oke, terima kasih. Dah. Oh ya, saya lupa, untuk pembeliannya nanti saya akan taruh di link deskripsi ya. Jika kalian berminat mungkin ingin membeli juga, oke, nanti ada di linknya di deskripsi. Jangan lupa, jangan nanya lagi, silahkan diklik aja dan kalian beli. Dah.